Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, November 22 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni, Shwegu ginwang kata, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai. Laugai kaw nga ai Miwa lauban ni hpe, Myen hpyen gumshem ni kawn, myu mare kaba de shani shagu ngu na, lagu htaw shalai ai lam galaw nga ai re. Myitkyina muklum shana aten lai hkawm sa ai lam n galaw na matu, lit nga ai salang ni tsun shadut nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung, Shwegu ginwang Makawp Maga ginra, November 22 ya shani, Myitkyina kaw na rawt ai Myen hpyen gumshem dap hpyen nbungli hte masat lang bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai. Nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai shara gaw, Shwegu ginwang kata na Mabing, Mungleng, Dingyau mare makau mayan na, ginra masha ni a hkauna pa grup yin hta wa jahkrat gasat ai re. Dai ginra mayan gaw gasat gala madan byin ai lam mung n nga ai shara rai nna, KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai shara mung n re. Mung shawa ni nga ai shara de ya na zawn, nbungli hte wa gasat ai gaw, mung shawa ni hpe masat tawn gasat ai masa re lam, ginra masha ni tsun nga ma ai re. Mungmyit Zinli, Sam mung Dingdung daw Laugai kaw ndai laman, jaksau manu hte kaga malu masha, gun rai manu ni grai rawt wa ai lam na chye lu ai. Majan laja lana sawng wa ai lapran, dum nta n mai wa, Laugai kaw chyat rawng taw nga ai, mung shawa ni, bungli mung n lu, nga shara mung n lu rai, jam jau taw nga ai lapran, maga mi de mung gun rai manu ni grai rawt lung wa ai majaw, malu masha mari sha na pyi grai yak hkak nga ma ai lam tsun ai. Laugai kaw ya aten jaksau 95 1 lita hpe Miwa gumhpraw yawn 200 hte mari lang ra taw ai rai nna, kaga malu masha ni rai nga ai udi mung, kat mi kaw Miwa gumhpraw yawn 300 du nga ai majaw, mung shawa ni grai yak hkak taw nga ma ai re. Ya aten Laugai kaw chyat rawng nga ai mung shawa ni lam shagu hta grau grau yak hkak jam jau nga ai majaw, Laugai kaw hpyen yen nga ai mung shawa ni nta lu wa na matu sha myit mada nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw kajawng kaja san jep ai lam ni galaw ai majaw, Myitkyina muklum nga ramma ni shana aten lai pru prang hkawm ai lam n galaw na matu, lit nga ai myit su salang ni kawn tsun shadut nga ai lam hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn shana hkying 10 hpang de pru hkawm ai ni kadai hpe rai tim, sanat gap sat na re lam mung shawa ni hpe tsun na matu, mare up hkang salang ni hpe shana wa ai shiga ni mawng nga ai re hte, aten ntam rim jep ai lam ni grai nga wa ai re majaw, ramma ni grai sadi maja ga, pyaw hpa len hpa lam hta Jinghpaw ramma ni law law lawm nga ai hpe mu mada ai. Kanu kawa ni kaw lit nga ai majaw, ja ja tsun shadum ra ai lam Myitkyina ginra masha, lit nga ai myit su salang tsun hpaji jaw da ai re. Dai lu hpa, sha hpa, pyaw hpa, lem hpa gaw anhte ramma ni loi law jaw, dai hpe gaw ngai gaw kanu kawa ni hte na i, jinghku ni hte na i, kadai hte na i, hkang gaw hkang ra sai ndai, anhte Jinghpaw ni lami, ga hku ngu na i loi gaw, ramma ni loi lam taw le, dam taw le, i, shakut ai ni gaw shakut taw, dam taw ni gaw dam taw, dai gaw byin taw nga, dai langai. Lahkawng hku na gaw, anhte hpa ngu na i, tsabyi maja ra aten re majaw, yawng gaw tsabyi maja na, ga shadawn chyum hka nga yang, anhte gumhpraw jai ai kaw mung, grai tsabyi saga na le i, ga shadawn ya na tsun ai grai yak ai jang, ya hka namsi awng hte anhte Myitkyina ni wa ni gaw, Mandalay ni gaw lam pat mat wa ai, mali manga ya rai masai gaw. Nang gaw ndai zawn e byin yang, ya hpawng ai hpawt ni hpawt ni pa byin na mu n chye. Dai gaw, ngai gaw byin chyum yu, gumhpraw jai hpe grai sadi chyum yu, ga shadawn poi lamang galaw zawn e i, gaw gap ai zawn e ni, ndai zawn e ni, mai jahkring ai baw ni gaw jahkring kau na, ahkyak di ai hpe tinang gaw, lami tau hkrau hkyen na, i, maja na a la nga ra na re, ngu na i, rai na, langai hte langai shada da, Ndai yak hkak ai ni hpe karum hkat na masing ni myit da magang yang gaw kaja na, ndai zawn e baw gaw shadum mayu le i. Mung masa gaw lani hte lani grau grau shut shanut nga ai re hte, Jinghpaw mung, Sam mung hte kaga majan laja nga ai ginra ni hta, internet line ni hpe mung pat tawn nga ding yang re majaw, Myen mungdan masa lam gaw grai naw shut shanut nga ai masa mai byin ai lam, mung masa hpaji ninghkring ni tsun maram da nga ma ai re. Ya na zawn, mung masa shut shanut nga ai masa hta, n teng n man ai shiga ni htawn ai lam ni hpe mung, lani hte lani law wa nga ai re hte, ndai zawn re masa lapran, shiga ni hpe mung atsawm jen jep sagawn la ra ai re hte, tinang asak shim lam hpe tinang lit la makaw maga ra ai. November 21 ya shani hta mung shawa lai wa lai sa lam mung kaba hkan, Myen hpyen la ni hkying hte hkrak rai shara la ai lam ni, kawan hkawm ai lam ni nga ai majaw, ginra mung masha ni gaw lam maw de pru hkawm na pyi hkrit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha hte hpyen hpe garan ginhka ai lam n nga, htim gasat nga ai masa re majaw, grau nna myu mare kaba kaw nga ai ramma ni shana aten lai pru hkawm sa tsep kawp n galaw na matu, lit nga ai myit su salang ni tsun shadum ai hpe shi sawk bum pyi lan tang madun da ai. Laugai kaw Myen mung chying masat lang na nga ai Miwa lauban ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna da gumhpraw hpyi la nna, ndai laman shani shagu ngu na nbungli hte lawu ga myu mare kaba de lagu htaw shalai ai lam ni galaw nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Miwa lauban langai mi hpe Miwa gumhpraw yawn 6000 hpyi nna, Yangon de lagu htaw shalai ai lam Laugai kaw bungli galaw nga ai mung shawa langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Laugai kaw jahpyen online gumhpraw masu bungli galaw ai Miwa lauban ni gaw, Miwa ga de wa yang mung, hkyuk htawng rawng ra na re majaw, Miwa ga de n wa ai sha, hprawng mayu ai Miwa lauban ni hpe Myen hpyen gumshem dap gaw, ya na zawn Miwa gumhpraw sen kaba hpyi la nna, lawu ga Yangon, Mandalay mare kaba de helicopter nbungli hte lagu htaw shalai ai re lam na chye lu ai. Miwa lauban ni hpe lagu htaw shalai ai lam galaw ai gaw, Laugai kaw majan laja lana grai sawng wa ai hpang kaw na rai sai hte, marai gade ram hpe htaw shalai la sai lam hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai re. Kokang laknak lang hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni, lai wa sai October 27 ya shani kaw na hpang wa ai gasat gala majan a majaw, Laugai kaw nga ai Miwa lauban ni gaw, tinang lawt lu lam matu shani shagu ngu na hprawng yen nga ma ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.